Claro. Saluton, bonan matenon, mi estas Lode van de Velde el Antverpeno, kaj hodiaŭ mi faros lecionon pri participoj, pri ata, ita, ota, anta, inta, onta, kaj tiel plu, kaj pri estas, anta, kaj estis, anta, kaj estas inta, kaj tiel plu. Mi nepre ne volas konfuzi vin ĉiujn. Mi provos paŝon post paŝo kaj tre klare ĉion klarigi. Se estas demando, vi eble levu la manon aŭ io tia. Kaj do, ni vidos. Funkcios bone. Kaj nu eble por demandoj mi atendas ĝis antaŭ ĉiu ekzerco. Do estas pli bone ne levi la manojn kaj paroli, sed atendi ekzercon. Tiam mi donos al vi la okazon por fari demandojn. Mi nun kunhavigos mian ekranon. Do, momenton. Do jen, se ĉio estas en ordo, vi ĉiuj povas vidi mian ekranon. Yes. Temas pri la participoj, kiel vi jam scias. Antaŭ komenci pri la participoj, mi komencas paroli, sed nur tre mallonge, pri la normalaj, la simplaj tempoj. Do, li manĝos, tre simple, li iras al la tablo por manĝi. En la mezo, li manĝas, tute klare. Kaj poste li manĝis. Tute klare, ĉu ne? Do, pri la participoj estas iomete simile, nome la ĉefa verbo klarigas, pri kiu tempo oni parolas. Do, diras, li manĝos, do en tiu momento, li baldaŭ manĝos. Se li diras li manĝas, en la momento mem li manĝas, kaj se li manĝis, en la momento kiam li diras tion, la manĝado finiĝas. Do, liam. Do, pri estas, do, estas anta, estas iomete kiel en la franca, anta, vi certe rekonas la sufikson, mi diru. Do, en simpla konversacio, vi povas diri, estas en la mezo de la diapositivo, mi estas manĝanta, kio fakte egalas al mi manĝas. En baza konversacio, en ĉiutaga lingvaĵo, vi povas pli simple diri, mi manĝas. Sed, do, foje por emfazi, vi povas diri, mi ne povas telefoni nun, ĉar mi estas ŝoforanta. Do, vi emfazas, ke vi estas en la ago de la ŝoforado. Sed, vi povas same bone diri, mi ne povas telefoni nun, ĉar mi ŝoforas. Sed, tio malpli emfazas, ke vi en la nuna momento estas ŝoforanta. Same kiel mi lernas la hispanan lingvon, tio ne signifas, ke vi en la nuna momento, ke vi estas efektive okupiĝanta pri tiu lingvo. Same kiel mi laboras en lernejo, nun mi sidas hejme, sed tio estas mia laborejo. Do tio estas la diferenco inter mi manĝas, do, no, pri manĝado, Ekzemple, mi manĝas vegetare, ne signifas, ke mi nun estas manĝanta. Do tio estas la diferenco, mi esperas, ke tio estas klara. Do, mi estas ŝoforanta, emfazas, ke vi en la nuna momento okupiĝas pri tio. Kaj do tio estas la aktiva formo. Ĉiuj formoj, kiuj sekvas ĝis malgranda paŭzo, estas la aktivaj formoj, tio signifas, ke la subjekto plenumas la agon. Do, mi estas. Do, mi manĝas, ekzemple, aŭ mi ŝoforas, estas mi, kiu faras tion. Do, estas inta. Do, estas signifas, ke ni parolas pri la nuna momento. Do, mi estas manĝinta tutan panon, signifas, ke nun, en la nuna momento, mi estas tia, ke mi ĵus manĝis tutan panon. Do, la pano nun estas en mia ventro, ĉar mi estas manĝinta ĝin. Sed en ĉiutaga lingvaĵo, en nekomplika situacio, vi povas diri, mi manĝis tutan panon.
tio estas egala. La diferenzo estas emfazo en caso de neceso aŭ utilo. Do, mi estas ĵus puriginta la tutan domon kaj vi envenis kun malpuraj ŝuoj. Do tio emfazas ke vi nun ĵus faris tion. Do, vi ankaŭ povas simple diri: mi ĵus purigis la domon kaj vi envenas kun viaj malpuraj ŝuoj. Se vi diras: mi purigis la tutan domon, tio ne nepre signifas ke vi ĵus faris tion. Do tio estas la diferenco inter mi estas puriginta la tutan domon kaj mi purigis la tutan domon. Mi esperas ke tio estas klare, sed do mi ripetas tion por la onta parto. Do, estas onta signifas ke baldaŭ vi ekfaras ion. Ekzemple, nu, mi ne intencas tion fari, sed en la frazo mi estas saltonta de la ponto signifas fakte ke mi staras ĉe la rando de la ponto kaj intencas salti de ĝi. Do en la nuna momento mi estas saltonta. Do. La diferenco kun la simpla formo: mi inter kampoj nun, vi povas ĉiam en la pensoj aldoni tion: mi estas manĝonta mian membakitan panon. Do, mi nun intencas fari tion. Kaj mi manĝos mian membakitan panon signifas, ke mi manĝos ĝin, sen deklari aŭ aldoni ke aŭ kun komprenigi, ke vi volas nun fari tion. Do jen estas la tri bazaj formoj: mi estas manĝanta, manĝinta, manĝonta. Estas sufiĉe klare, mi supozas? Do resumo: li estas manĝonta, li estas manĝanta, kaj tio estas eraro: li estas manĝinta. Mi pardon petas. Kaj kompreneble ankaŭ tio estos registrita, sed bone. Do li estas manĝinta. Tio estas sufiĉe facila laŭ mi. Do ni iras unu ŝtupon antaŭen. Antaŭ tio mi volas demandi, ĉu iu eble havas demandon ĝis nun. Vi povas levi la manon. Tion mi povas vidi sen ke la mikrofonoj komencu fari strangajn aferojn. Do, mi ne vidas levitan manon. Do, mi daŭrigas, dankon. Tio signifas, ke estas tute klare. Do, bene. Mi pensas, ke mi antaŭeniris du samtempe. Yes. Do, estis anta. Do, mi estas manĝanta, aŭ mi estas manĝinta, parolas pri la nuna momento. Se mi diras mi estis manĝanta, tiam mi parolas pri evento kiu okazis antaŭe. Do, ekzemple, mi estis, ekzemple hieraŭ, mi estis manĝanta, kiam policano sonoris ĉe la pordo. Do tio, tiu kunmetita tempo, estis anta, estas utila por priskribi du eventojn kiu okazis en la pasinteco. La unua evento estas, ke mi estis manĝanta. La dua evento estas, ke policano sonoras ĉe la pordo. Do tio estas la du aferoj kiu okazis en la pasinto. Mi ankaŭ povas diri: mi estis telefonanta kun alia virino, kiam envenis la edzino. Povas esti tikla afero. La diferenco kun la simpla formo, denove: mi estis telefonanta, do en tiu momento mi estis en la ago de telefonado, kiam la ŝtelisto envenis. Mi estis telefonanta. En la dua formo, la simpla formo: mi telefonis la policon, kiam la ŝtelisto envenis. La homoj komprenas, ke unue envenas la ŝtelisto, kaj tiam vi telefonas. Estas la tuta natura maniero interpreti tiun frazon: mi telefonis la policon, kiam la ŝtelisto envenis. Do tio estas la diferenco inter la du frazoj. Estos anta, do mi estas manĝanta, signifas, ke nun mi manĝas. Mi estos manĝanta parolas pri evento, kiu okazos en la estonteco. Do,
por raconti pri du aferoi en la estontezo. Do, mi estos manĝanta, kiam vi alvenos hejme. Kaj je la deka, mi estos puriganta la domon. Do, la dua fakte ne estas du eventoj, sed emfazo ke io okazas en la estonto. Do, mi devas eble korekti tion. Nun, la diferenco kun la simpla formo. Je la deka, mi estos puriganta la domon. Do, jam mi estas en tiu agado. Kaj, alia frazo, je la deka, mi purigos la domon, signifas ke tiam mi komencos purigi la domon. Do, malgranda tabelo, do, anta, into, ne, pardono, anto, into, onto. La O esas por substantivo, same kiel ludo, kai parolo, manjo. Ancao pri la participoi, tio indicas personon. Do, iu kiu estas manjanta, estas manjanto. Viam certe konas plurain tiain vortoin, kiel lernanto, komencanto, dormanto, preleganto, esas jam tre konataj vortoj, sed sam kiel tipe en Esperanto vi povas preskaŭ ĝis fine disvolvigi tiujn formojn. Kaj do lernanto estas iu kiu lernas, lerninto estas iu kiu lernis, kaj lernonto estas iu kiu komencos kurson kaj do baldaŭ eklernos. Same pri komencanto, vi ĉiuj jam certe estas komencintoj, ĉar vi jam atingis la nivelon B aŭ C1. Komencanto, same kiel lernanto, devas ankaŭ komenci la kurson. Dormanto, dorminto, iu kiu dormis, dormonto, iu kiu enlitiĝos. Preleganto, preleginto, prelegonto. Kaj pacaj batalantoj, vi verŝajne konas tion de iu poemo aŭ kanto. Falintoi en la milito, esas iom konata vorto, do iu kiu pereis en la milito, ne iu kiu falis pro banano ŝelo, tio estas iom alia tamen. Kaj mortontoi, kiel en la latina esprimo, la mortontoi salutas vin, do la mortonto. Do, jen esas skemo, do onto, anto, into, temas pri persono, kiu faras, aŭ faris, aŭ faros, tiun agadon. Mi pensas ke tio estas ankoraŭ sufiĉe klara, ĉu? Do, resumo. Mi povas priskribi tion ĉi bildon kaj diri, jen du legantoj. Li legas sidante kaj ŝi legas kuŝante. Do, vi povas ankoraŭ fari adverbon de tiuj formoj. Mi estas manĝanta aŭ mi legas manĝante. Do tio signifas ke en tiu fakte adverbo priskribas laŭ kiu maniero vi faras ion. Ekzemple, mi manĝas rapide aŭ mi manĝas legante la ĵurnalon. Do tio signifas en tiu momento vi estas faranta tion. La sidanta viro, do la sidanto, legas sur la fotelo. La kuŝanta virino, do la kuŝantino, legas sur la planko. Do Esperanto estas lingvo per kiu oni povas ludi kaj oni povas do jongli per la participoj. Kaj eble ne estas malbona ideo ke if registras la prelegon, la lecionon, por ke vi poste povu denove spekti ĝin, ĉar eble estas multaj informoj kiuj samtempe estas alvenantaj en viajn kapojn aŭ orelojn kaj okulojn. Do bone. Do, jen la resumo. Mi volas demandi, ĉu iu havas demandon. Tiu, bonvolu, vi rajtas levi la manon. Se ne estas demandoj, mi simple, trankvile daŭrigos. Mi ne vidas demandojn, do ni daŭrigu. Aŭ estas tro facile, aŭ vi estas tro inteligentaj por tio. Do bone. Estas inta kaj estis anta. Kelkfoje dum kurso oni demandas pri la diferenco inter la du. Do la ĉefa verbo indikas pri kiu tempo oni parolas. Do mi estas signifas ke en la nuna momento mi estas tio pri kio oni parolas. Kaj estis signifas ke oni parolas pri antaŭa tempo.
Kaj poste la participo clarigas en kiu stato oni tiam estis de la ago. Do, la nuna stato, exemple, mi estas instruisto. Do, nun mi estas instruisto. Eble poste, se mi estas maldungita, mi ne plu estos. Do, mi estas manginta panon, signifas, mi nun estas tia, ke mi manĝis tutan panon. Do, mi havas, supozeble, plenan stomakon. Do, mi estis manĝanta panon, signifas, ke antaŭe mi estis tiam. Ekzemple hieraŭ, mi estis manĝanta panon. Sed eble mi ne finis ĝin, sed mi estis manĝanta. Ekzemple, mi estis hieraŭ do manĝanta panon, kiam fajro ekflagris de la kuirejo. Do mi nepre ne finis la panon, mi laŭeble plej rapide eliris aŭ iris estingi la fajron. Do tio estas la diferenco inter la du. Do same kiel mi manĝas, tio okazas nun. Se mi diras mi estas instruisto, tio okazas nun. Same, mi estas manĝinta panon signifas, ke nun mi estas tia, ke mi manĝis panon. Do tio priskribas fakte mian staton en la nuna momento. Mi estas tia, ke mi manĝis panon, aŭ mi estas leginta libron, aŭ mi estis studinta, pardonon, mi estas studinta la hispanan lingvon. Mi nun estas tia, ke mi studis tion. Do, tio estu nepre klare, ke la ĉefa verbo, ĉikaze la helpverbo, priskribas pri kiu tempo oni parolas. Do, tio estas la diferenco inter tiuj du formoj. Kaj do, la sama validas por estis onta kaj estos inta, estas la sama afero. Estis onta signifas, ke antaŭe, do estis, do ekzemple hieraŭ, vi estis legonta iun libron. Io tia. Do jen exerzo. Nun en tiu virtualaj kunvenoj eble estas iom malpraktike, sed do ĉiu ajn rajtas diri ion, do vi rajtas ŝalti la mikrofonojn kaj vi rajtas priparoli aŭ priskribi la nunajn bildojn. Do tiu, kiu volas diri ion, eĉ se okazas samtempe, ne gravas. Do vi povas diri pri la unua bildo, ke ŝi trinkos teon aŭ kafon, sed do la ekzerco estas pri participoj, do mi bonvenigas vin fari frazon uzante participon. Do, kiu volas diri ion, Ivo? Mi estas trinkonta kafon. Juste, perfekte. Yes. Kaj la bildo sub ĝi? Mi estas manĝinta pomon. Perfekte. Kaj apude la atletoj, ĉu iu alia volas? Alia kandidato. Yes. Ili estas kuronta. Yes. Ili estas kurontaj, aŭ ili estas kurontoj, ankaŭ tio eblas, yes. Kaj la infano apude? La infano estas ploranta. Ĝuste, la infano estas ploranta, kaj eble la infano ploras, ĉar li falis, aŭ li falis. Do, ĉu vi povas diri frazon pri tiu falado? Ĉar ĝi estas... La infano estas ploranta, ĉar ĝi estas falinta. Ĝuste, perfekte, jes. Kaj apude la suno estas La suno estas subiranta. Jes, perfekte. La suno estas subiranta, jes. Kaj sube en la mezo kun la koverto. Si estas likanta? Yes, si estas likanta. Kaj en ĝi estas letero, kiun ŝi skribis. Do, kion ŝi estas farinta pri tio? Ŝi estas... Skribinta la letero. Yes, ĝuste. Ŝi estas skribinta la leteron, kaj nun ŝi estas lekanta la koverton. Kaj ŝi estas... Fermonta ĝin aŭ fermanta ĝin. Pri tio oni povas diskuti, ĉar ŝi ja legas por fermi ĝin.
Do, si estas fermanta o fermonta. Se vi preferas, tiam la ago, se tio estas la decida ago, fermigin, tiam efektive si estas fermonta la kovrilon. Kaj apude, con la banano? La coverton. Li estos glitonta. Yes, li estas glitonta, yes. Tre bone. Kaj la lasta? Si estas saltanta. Yes, giuste, si estas saltanta. Kaj nepre post la falo, do nun si estas? Falonta. Yes, giuste, si estas falonta. Do si estas ek saltinta, si estas saltanta, kaj falonta. En la sama okazo, kompreneble, estas tri ŝtupoj de la tuta ago, sed efektive baze si estas saltanta ankoraŭ. Bone, nun ni parolas pri la pasiva formo. Mi uzas malgrandan mnemonikon, do iu memorhelpilon, do ita, ata, ota, ili estas la pasivaj formoj. Mi povas diri, ke mankas no, do la subjekto ne mem faris tion. La vazo estas rompita, la vazo ne faris tion. La vazo tio okazis. Do, ĝi estas pasiva formo. Ekzemple, la vazo estas rompita, ĉar la gato faligis ĝin, aŭ iu mallertulo faligis ĝin. Do, la vazo estas rompita, ĉar oni rompis ĝin. La mono estas ŝtelita, ĉar oni ŝtelis ĝin, aŭ iu ŝtelis ĝin. La muzeo estas rekonstruata, ĉar nun, en la nuna momento, oni rekonstruas ĝin. La franca estas parolata en ikso landoj. Oni parolas ĝin en tiom da landoj. La buĉota porko kriegis, do oni buĉos tiun porkon, kaj ĝi kriegis antaŭ la buĉado. Do, ĝi estas tute analoga, tute paralela kun la anta, inta, onta formoj, do la aktivaj. Do mi ne paŝon post paŝo reprenis tion, ĉar mi supozas, ke vi komprenas la ideon kaj mian emfazon, ke la vazo estas rompita, ke nun ĝi estas jam rompita. Se mi diras, ĝi estis rompota, en tiu momento ĝi ankoraŭ estis kompleta, ĉar ĝi tiam estis rompota. En la estonteco ĝi estos rompita. Mi scias eble, ke ĝi staras ekstere, estas forta vento, kaj mi scias, ke en la estonteco, do ĝi estos, eble morgaŭ, tiam ĝi estos rompita. Okay? Sed antaŭ ol povi esti rompita, ĝi devas esti rompata, ĉu pro la vento, ĉu pro gato. Okay? Do, mi iras al la sekva diapositivo. Do, resumo. Li estas manĝonta, kaj la plado estas manĝota. Li estas manĝanta, la plado estas manĝata. Li estas, denove la sama... ne estas tiel bone esti pigra kaj kopii kaj intergluvi manĝita. Do, mi devas repreni la bildon. Yes. Do, li estas manĝonta, li estas manĝanta, li estas manĝinta. La plado estas manĝota, la plado estas manĝata, la plado estas manĝita. Do, jen la diferenco inter la aktivaj kaj pasivaj formoj. Ekzemple, kelkaj laŭhazardaj frazoj: ne fidu al nekonatoj, kiujn vi ne konas. Vi rompis la vazon. La vazo jam estis rompita, kiam mi alvenis. En la pasinteco okazis du aferoj. Li envenis, sed antaŭ tio ĝi jam estis rompita. La akuzativo estas malfacila por bakitaj esperantistoj. Ankaŭ konata esprimo. Do,
Tiam vi iam dubas ĉu uzi ata aŭ anta, pensu pri vorto kiun vi konas kaj kiun vi bone konas kiel referenco. Ekzemple, komencanto vi tre bone konas. Kaj fermita, la pordo estas fermita, vi tre bone konas. Do kiam vi estas en iu dubo, ekzemple pri pentrado aŭ farbado, ĉu estas anta aŭ inta, faru paralelon kun vorto kiun vi jam konas, kiel ekzemple lernanto. Do, la libro estas riĉe ilustrita. Vi certe konas la plenan ilustritan vortaron. Do, ne plu estas dubo, se vi pensas pri tio kiel ankro aŭ kiel kroĉilo por memori. Kaj laste, iu frazo de Zamenhof, kiel aglo flugas al la manĝotaĵo. Do, verŝajne tre avide. Do, manĝotaĵo. Tio, kio estos manĝata. Kaj poste mangita. Do, revizio, vi denove rajtas ŝalti la mikrofonon kaj fari la ekzercon. Mi havas problemon kun tiuj bildoj. Do, ĉu do la porto estas tute maldekstre, ĝi estas, vi rajtas paroli? Mota. Mota. Fermota, jes. Mota. Yes. Kaj ŝi estas fermata. Ni diru fermonta la pordon. Do ŝi estas fermonta la pordon. Kaj en la mezo la pordo estas fermata. Ĝuste. Kaj ŝi estas fermonta. Ŝi estas fermanta la pordon. Ĝuste. Kaj laste la pordo estas fermita. Fermita. Yes. Fermita. Mi poste correctos. Kaj ŝi estas ferminta la pordon. Yes, ŝi estas ferminta la pordon. Bone, brile. Do, revizio pri la pasivo. Do, la libro estas en la unua. Legata. Legata, giuste. Kaj en la mezo la libro estas legata. Legota aŭ legita. Mi donas la impreson ke ŝi remetas, mi estas malferma al alia interpreto. Legota aŭ legita. Jes. Kaj la lasta ĉe la kaso la libro estas aĉetata. Legota. Ĉar ĉe la kaso ŝi ankaŭ ne komencis kaj poste legos la libron. Bone? Exerzo pri la pasivo. Esas simila exerzoi kiel la unua pri la aktivo. Nun ni ne parolas pri la personoj kiuj faras tion, ĉar ili estas la aktivaj agantoj, sed ni parolas pri la objektoj. Aŭ, en la kazo de la bebo, pri la persono. Do, en la unua, kun la teo estas... Trinkota? Yes, trinkota. Trinkota. Ne trikota. Trinkota. La pomo estas? Mangita. Juste? Mangita. Juste? Mangita. Mangita. Pri la coverto, ti estas? Fermata. Yes, fermata. Fermata o fermota. La letero estas skribita. La letero estas skribita, tre bone. Kaj sendota. Sendota, wow, perfekte. La banano ŝelo. Faligos la homo. Fakte, pasivo do temas pri la persono, pardonu min. Estos rompota. Cracciotta. La gambo estos rompota. Yes, tre bene, yes. Kaj la persona estas faligata. Yes, faligata. O faligota, yes, faligota. Faligota. Yes, faligota. Bene. Foje necesas iom pensi kia maniere eltuniĝi. La biero apude estas? Trinkata. Trinkata. Kaj la bovino estas?
Estas savata. Yes, perfecte. Tutto bene. Kaj la bebo estas? Banata. Banata, lavata, ambaŭ tre bone. Dankon. Tio iras tro glate. Nu, des pli bone. Exerto pri la aktivo kaj pasivo miksita. En ambaŭ bildoj, en tiuj bildoj, aŭ ĉe tiuj bildoj vi povas uzi la du formojn. Do la patrino estas lavanta la infano. Lavanta la manojn de la infano, ekzemple. Kaj la infano estas, aŭ la manoj de la infano estas lavataj. Lavataj. Kun la du policanoj en la mezo supre? La kulpulo estas arestata. Jes, tre bone. La policanoj arestanta la kulpulo. Jes. Ĉu vi certas ke li estas kulpa? Jes. Nu, krimulo. La krimulo. Yes. Kaj li estas suspektata. Aŭ suspektato. Kaj kun la telefono ni diru ke ŝi organizas feston, do ŝi estas? Ŝi estas telefonanta. Telefonanto. Kaj ŝi estas punkto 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 la feston? Organizanta. Organizanta la feston. Kaj la festo estas? Organizata. Yes. Tute bone. Kaj apude kun la floroj? La infanoj estas plukantaj la florojn? Jes, aŭ en la bildo ili estas plukintaj florojn, kiuj estas tie. Dependas, se ili ankoraŭ plukas pli kaj plu, tiam ili estas plukantaj. Tute bone. Kaj sube la festo? La... Ili estas festantai. Ili estas festantai, yes. Kaj ili estas invititai al la festoj, al la festo, do ili estas la invititoj. La festantoj, ambaŭ tute bone. Kaj en la mezo? Li estas ludanta la violon. Li estas ludanta. Ludanta. Yes. Ludanta. Kaj iu pasivo? La violo estas ludata. Ludata. Tre bone. Yes. Kaj laste? La spruĉilo. La akvo estas spuŝata? Yes. Tre bone. Kaj la gazono estas akvumata? Akvumata. Kaj la spruĉilo estas akvumanta? Sed ankaŭ tute bone. Kaj kion signifas ke ĝi turniĝas? Ĝi estas turnanta. Turnanta. Ĝi estas turniĝanta. Ĉar turni signifas ke vi turnas ion. Yes. Do fakte estas la akvo kiu kaŭzas ke ĝi turniĝas. Do estas la akvo kiu turnas la ŝpucilon, sed tio estas jam iom pli abstrakta maniero. Turnigas la jes, la spruĉigilon. Ĝi ne turnigas. Ne? Ne, la aĵo turniĝas, pro tio ke la akvo turnas ĝin. Estas kiel ruli. Mi povas ruli ŝtonon, kaj la ŝtono ruliĝas, kaj mi povas turni la kapon, kaj mia kapo turniĝas. Okej, do turni estas transitiva verbo. Yes, giusto, ci estas transitiva verbo. Ruli kaj turni estas ambaŭ transitivaj. Pensu pri la ruliĝantaj ŝtonoj, kaj vi ne plu forgesos. Kaj pri turni, mi bone elturniĝas, eventuale vi povas diri. Aŭ mi turnas la paĝojn. Mi ne turnigas la paĝojn. Turnas la paĝojn, yes. Turnas la paĝojn. Do nun, kiel deserto, vi havas frazojn kaj en ĉiu frazo estas eraro, sed la eraroj ne ĉiam temas pri la participo. Do, ĉar tio estus tro facile, vi simple ŝanĝas la participon kaj la ekzerco estas solvita. Ne estas tiel facile. Do, la unua ekzerco, la kuko prenita, ni veturis hejmen. Do,
kia maniere vi correctus la frason? Vi preninta? Pardono? La cuco preninta? Yes. Cai facte? Vi devas accordigi la pluralon, facte. Cer ni esas pluralo, do la cuco prenintai ni veturis heimen. Bene? La tua? La cucum prenintai. Yes, la cucum prenintai. Prenintai, ni veturis heimen. Yes, la cucum prenintai. Giuste, ni veturis heimen. La originala exerzo esis iom alia. Bene. La cucum prenintai, ni veturis heimen. Yes. La secretario el parolis vortoin iam dolonge attenditai. Attendatai. Yes, attendatai povas esti, sed oni povas jam de semajnoj atendi la vortojn, do tio ne estas eraro, sed vi rajtas ŝanĝi al atendatai. Atendotai? Atendotai, tiam vi ankoraŭ ne scias, ke ili venos, do vi ne povas... li ne povas... ja, li povas teorie paroli vortojn, pri kiuj la publiko ankoraŭ ne scias, ke ili venos, sed tiam ili ankoraŭ ne povas esti atendotai. La problema facte esas la accusativo de nove. La secretario el parolis jam dolore attenditain vortoin. Attenditain, yes. Yes. La secretario el parolis dolonge attenditain vortoin au vortoin jam dolonge attenditain. Nova, la tria. Dum la festo oni presentis teatrageton verkita de la presidento. Verkitam. Yes, giuste, tre bone. La aliĉoj estos akceptitaj nur ĝis la fino de junio. Aliĉoj? Akceptataj. Akceptataj, mi dirus. Yes, akceptataj. La aliĉoj estas bone tiel, sen akuzativo, ĉar temas pri la aliĉoj, kiuj estos, ili estos, akceptataj. Se vi diras, aliĉoj estos akceptitaj, tiam ili jam estos akceptitaj, kaj tiu ago finiĝis. Do ne plu eblas akcepti, ĉar ili jam estas akceptitaj. Do efektive, la aliĉoj estos akceptataj nur ĝis la fino de... Kaj se ni diras akceptotaj, kio estas la fino? Diras, ke ĝis la fino de junio, oni ankoraŭ ne akceptis, ĉar ili ĝis la fino akceptos poste la aliĝojn. Do ili estos akceptotaj signifas, ke poste tio okazos. Do la aliĝo estos akceptotaj post la fino de junio. Yes. Yes. Sed la prepozicio ne plu ĝustas tiam. Tio ne havas sencon, fakte. Ĉar vi intencas komuniki al la homoj, ke ili rajtas aliĝi ĝis la fino de junio. Se la aliĉoj estos akceptotaj ĝis la fino de junio, neniu aliĝos, ĉar la kongreso okazos antaŭ ol oni povis aliĝi. Do fakte, se oni metas akceptotaj, oni devas diri la aliĝoj estos akceptotaj nur de la fino de junio aŭ ekde la fino de junio. Jes, tio signifas, ke ekde la fino de junio oni povas aliĝi. Jes. Kaj ne antaŭ tio. Jes, ĝuste. Tre bone. La homo, pardono, la homa socio estas daŭre ŝanĝanta. Ŝanĝiĝanta. Juste, ŝanĝiĝanta. Ŝanĝi estas same kiel turni kaj puŝi kaj roli estas transitiva. Ekzemple, mi ŝanĝas mian opinion. Do la homa socio estas daŭre ŝanĝiĝanta. Vi povus diri: la homa socio esas dare ŝanĝata. Tiam la homa socio esas pasiva, kaj esas io, kio kaŭzas la ŝanĝojn. Ekzemple, la evoluoj de la tekniko dare ŝanĝas la homan socion. Aŭ la homa socio esas dare ŝanĝata pro la modernaj evoluoj de la tekniko. Ĉu tio estas klara? Jes. Do, la ekspozicio estis malfermata dum la tuta tago.
Malfermita. Presentata. Malfermita. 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 Ka. Yes. Cioè, malfermata significa che ogni costante occupiccia spritio. Parla ogni costante di una tutta tago parola spritio exposizio per dire che il brilla gi estas. Tio daras iom tro longe. Estas same pri la pordoi estis malfermatai dum la tuta tago, tio signifas che la tutan tagon oni malfermis tion diablan pordon. Eh? Do, la expositio estis malfermita dum la tuta tago. La sepa, la nova filmo estos presentita dum la congreso. Presentata. Presentata. Dum la congreso gi estos presentata. Alicase, gi tutte ne presentigios. Cioè, temas pri la futuro. Do, ni visitis la monacheon, cium la popolo esas construinta antau multai iarcentoi. Jesus, iom... Struita? Yes. Disconstruita. Disconstruinta. La popolo ne esas construita. La monacheon esas construinta. La popolo estis construita. Estis construita. Yes, cioè antaue la popolo construis cin. Alicase vi celas diri che la nuna popolo estas construinta la monacheon, se tio ne eblas, cioè tiu popolo de nun ne esas la sama popolo kiel antaŭ jarcentoj. Mm-hmm. Esas iom pila, ni diru, iom anachronisma maniero esprimi. Intenso estis bona, sed estis iom malfacila o malfelicia el turnicio por vortiumi kion oni intensis diri. Mi pensas che ni attingis la finon? Yes. Do, nun ni finis la lezionon. La hodiava leziono esas finita. La gvidanto esas fininta la lezionon. Cai esperinde la cestantoi esas lernintai ion. Mi dankas pro via attento. Dankas pro la clarigo. Dankon. Dankon. Estis mia plezuro. Dankon. Ciò io havas demandoin pri la... Mi havas la impreson nun che mi ne plu usos la... la... Allez, la le, le...